Орто Халыма оройуонун Ойуһардаах бөһүөлэгин бааһынай хаһаайыстыбатыгар быйылгы кыстык этэҥҥэ ааһар. Иннокентий Носов салайааччылаах хаһаайыстыба оройуоҥҥа бастыҥ көрдөрүүлээх сиһилии Александра Хабычарова матырыйаалыгар. Симменталь боруода ынах сүөһүнү иитэр Ойуһардаахтар оройуоҥҥа бастыҥ үлэлээх хаһаайыстыбалартан биирдэстэринэн буолаллар. Ол курдук быйылгы дьылга манна 75 төбө ынах сүөһү кыстаан турар. От-мас тиийэр, эбии аһылыкдаах ыйаҕа суох. Онон фермердарга быйылгы дьыл этэҥҥэ. 30 сыл буолла бу сүүһүк үлэлээбит. Бастаан ньирэйдьитинэн иһиллэр этим. Уонча сыл ньирэйдьит буолтум онтон бу дояркаҕа үлэлээбитим. Билигин үлэлиир дьон. 15 ынаҕыыбын. Күнүгэр биэһунча киилэбит. Хамнаһы да ыыттын. Ыйахсын ылабыт. Төһө үүтү ыыппытынан. Ити кыстыкпытыттан этэҥҥэ ааһан иһэр курдук төрөөн быйылгы төрөөһүн эрдэ төрөөтүлэр дии саныыбын урут баччаларга төрөөбөттөр этилэр ынахтар. Ааспыт сылга хаһаайыстыба салайааччыта Иннокентий Носов дьиэ кэргэн ферматын сайыннарыыга туһуламмыт 4 мөлүйүөннээх граналары ситиспит. Онон бу үбүнэн 100 төбөҕө анаан саҥа хотон тутуута Ойуһардаахха быйылгыттан саҕаланыаҕа. Билигин ол икки аҥаар мөлүйүөнэ материал аҕалабаттара Якутскайтан манна кэлиэхтээх бу кыһын сайын сааскыттан уже хотон тутуута саҕаланыахтаах арачнайдыҥы аныгы тииптээх хотон Бүтүн өттүн билигин бэйэбит эрийэн сүөгэй оҥорон нэһилиэнньэ атыылыыбыт. Иннокентий Носов сүөһү иитиитинэн ураты нэһилиэнньэни иһэр уунан хааччыйар олохтоох баанньыгы үлэлэтэр. Ону сэргэ урбаанньыт оҕуруот аһын үүннэриитинэн эмиэ дьарыктанар. Онон тыа киһитин күннээҕи түбүгэ ити курдук элбэх, инникитин былаана да киэҥ. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.